na bondo chenga liberera ndirororo aseng'encho yachete university yachire anto atebire mbuya mono no yabese egiere nene lakini bono yachire bono rina maswali gakuburi nga gwae etare kurikwa na numu gusio ito ole potential kijare kogere kurikwa Dr. Ruto University ano amaswali bona abantu banya kweboria bono reno yo gototebiri chueri nduramanyora bia egera atumanyinga kiale ngeyo mugusirende nyari gotwalita lyo mugusi enyo ndobade byongosi beito kina yabo tenyo gendi kina yabo nyachai abantu nabange baro mbare konyereka na ndi etalinde yeke gusi ne kine kiro kire cyana muyo ngotinga ekinde kuchima Kenyatta so na bondo jenga egende kakabera kunkalense bono ndoramanya lenda barayi beito ngakibaraje bakaligererie lakini uko sababu itu ngalinga nendu no mugusi ozomo Nyamira na bayata kire nere tu ari rieta rizikuru kuna ria Nyamira